Hei whakarehu ake i te Wiki o te Reo Māori, i kōrero māua ko tētahi o ngā kōmihana o Te Taura Whiri i te Reo Māori, a Hinurewa Poutū i mua tata ake nei ko te kaupapa, ko ōna whakaaro ki te wiki nei me te oranga tonutanga o te reo Māori ki tua. O tika tonu tērā nē, ehara i te mea me whakawhāiti ki te wiki kotahi noa iho, ā, he nui ngā kaupapa e kawea ana e Te Taura Whiri, anā ko Mā Te Reo tēnā inā te rahi o te tahua pūtea, nō reira i te iwi koutou e mātakitaki mai nā kia kaha te tono mai, arā anō he puna whakarauora koirā te peka rangahau, ā, he tahua pūtea anō, ā, e, e tiakina ana e Te Taura Whiri, ā, mō te rangahau te take, ā, e anga pērā atu ana te titiro, ā, hei ngā wiki, hei ngā marama e heke mai nei. Ko tā Te Taura Whiri he whakahaere, he poipoi i ngā kaupapa whakarauora reo, me reo Māori ngā kaimahi katoa o Te Taura Whiri? Koira te pae tawhiti e whaia nei kia tata, ā, nā, ina pērā, ā, ko te painga atu tēnā, hoi anō, ā, he auroa te whai, engari koia te tino tūmanako ā tōna wā. Kua roa te karanga kia whakapūmautia te ako o te reo Māori ki roto i ngā kura katoa o te motu. E aha ana Te Taura Whiri e tutuki ai tērā maruāpō? Oh, i tēnei wā e āta mātapakihia ana te ture me te pire o te reo Māori, kātahi anō te tauira o te Whare o te Reo Mauriora ka taea, nō reira kei te tāria ērā whakataunga i roto te Whare Pāremata, ā, ka rangona ka pēhea rā te taha ki ngā kura me te whakapūmau kia mātua whakaakona te reo i ngā kura katoa puta noa i Aotearoa. Hinurewa, e whakaae ana koe kia whakapūmautia te ako o te reo Māori ki roto i ngā kura katoa o te motu? Oh, tēnei he tamaiti o te kōhanga reo o te Kura Kaupapa Māori, kāre aku whakahē, ina ākona te reo e ngā tāngata katoa, ngā ākonga katoa o Aotearoa, kāre kore he painga ka taka iho ā, ki te motu whānui. Hoa anō, ā, tāria te wā, ehara i te mea, ā, ka tutuki tērā āpōpō. Nā, hei tā ētahi, tukuna ngā rauemi, pūtea hoki ki te hunga e ngākaunui ana ki te reo, hei aha a Ngai Ahi Kauri mai, hei aha a Ngai Kiriweti mai. Ō whakaaro? He mea whiwhiwhi tēnei mea te whakarauora i te reo, inā kē te matatini, te matarau o ngā peka o te hapori, o te motu, o te hunga e whai nei kia whakarauoratia te reo. Ko tētahi mea nui, he whakapiki, he whakatairanga i tōna mana kia uaratia e te motu whānui. Nō reira, ehara i te mea me waiho mā te kooti a rangapū anake, he mea pai pea kia tōia e tātou te motu whānui, te marea, Kia ngākau nui mai. Me te aha, nō nā noa nei koe i tohua ai hei kaikōmihana ki Te Taura Whiri, pēhea ō wiki tuatahi ki taua tūranga? Oh, oh, e hihiko ana te ngākau, e kaikā ana au, ā, kātahi tonu nei ka, ka kuhu atu ki tērā o ngā whare o Te Taura Whiri, ā, me kī, ki au, kei te rere pai ngā mahi i tēnei wā, ana, ā, hākoakoa ana te ngākau i ngā mahi kua tutuki i tēnei wiki, i te wiki o te reo Māori. Nā, ko koe tētahi o ngā māngai mō te hunga taiohi ki roto i ngā kaupapa reo Māori, nā reira, he aha ō wawata mō te reo? Ko taku mahi matua he pouako nē i te wharekura, nō reira, piri ai au ki te hunga rangatahi ia rā, ia rā o te wiki. Ana, he kaupapa tērā e ngākaunuitia ana e au, ko te whakarekareka, ko te whakahāngai i ngā mahi whakarauore reo ki ngā taitamariki. Ana, koinā te taku rourou iti hei āpiti atu ki te whare kōrero o Te Taura Whiri. Hinurewa Poutū tērā, rawe ngā whakaaro, rawe hoki te kounga o te reo, nē?